Tobela mo Africa. Give me Mr. Kitorege. What's your motho wa boreya mara wa gwata street? Kurugile wa nana re lina bjale ka Mr. Kitorege a gwata sometimes. Mo Africa wa bona a una ntwe mbora o tshwana le fake friend. Kuri go bela re ska ba khombija Mr. Kitorege lo re wa tseba re go wena mkhotsi wa maga. O gula bona motho a ka balelwa ke bjalo mara. Guri nna le wena re gitigile letjatji la mabane ka mkana lona re gitigile nna ke khabile ke bala go ya hae ke etsela tsileni wa re bala go lo nguka wa ngisa hae ha wa banna yes nazo di fake friends di ambora tso ngula bona mara re tseni bote class ni ga i3 re study sa bote raloka bote kuri ntwe le ngwe read ya bote the next thing nna ke ya fail wena wa passa mara wa re bala go lo repeat linna ha wa mo Africa. Yes, the fake friends di ambora. Ukila bona gitile ka yenu le abile nama okufeja mo ulula mo khwaifele batho ba yena okufeja o dombija wa reala una na go thakwa ka tabana na mo girge busy go leka tsa go bonye jalito a nya go ncheka ke feleja ke dra punchline go buja re anamna ke nana o vaya na betsa ka mkhwana umbuja re re ke thome ke feja o ra ke do khapa o nkhapa ene ka re do ba feja o ra nama. Yes, the fake friends di ambora thabana.